Ang khoroksa borokno hamjakha. Bono pognani ani khomdao koroi. Bono manani ani kopalo sujak koroi. Nung tongthogona ano kosto riboi. Nung tongthogona ano kosto riboi. Jefru ang tonggalak afru sabuno kosto rinai nung. Selajagi thanggana nini otomung robbo. Jefru nung saimana nung je borokno nung muitu khai. Je borokno no muitu khainai. Tabuk muitu be baksano kamawi thangka hinai. Afru nung bono mana muchung bhano teman gelak. Tini ni bagi amsukno angkha khlayono tini ni video no chaja khana hinai. Judi shinoro tini ni video no chaja ki tongkhe please ke like share comment khana tak pokdi teno tabuk no pila o channel no nai tong hinke please ke subscribe bo khaina di hamba jotono kaham gori no tongdi.